C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Seonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Mída akpe na Mawu Fofo adɔmenyotɔ. Nous remercions Dieu le Père de bonté. Eh, yeƒe amenuveve gasɔgbɔ na mi le Sa zã ya me. grâce nous est abondante encore cette nuit. Eye tanya ye dzi mi le la, Le thème sur lequel nous sommes, ye nye c'est Mawu ƒe ameyɔyɔ. l'appel de Dieu. Mawu ƒe yɔyɔ. L'appel de Dieu. Ye nye Mawu be amekpekpe va eɖokui gbɔ. C'est l'invitation de Dieu vers lui. Abe Mawu amegbetɔ Parce que Dieu a créé l'homme. Le ɖe ŋbɔ me be tsɔ nuwo katã nɛ gake amegbetɔ va do go dzo le abɔa me la, eva dɔ via Yesu Kristo ɖo ɖa be ya ne va ɖe gbeƒã ne wòatrɔ kplɔ mi va ge ɖe abɔa me ne nye Mawu ƒe ŋugbedodo. L'homme ayant quitté le jardin d'Éden, Dieu a envoyé Jésus-Christ afin que Jésus-Christ vienne proclamer sa parole, afin que par cela nous puissions revenir à sa promesse. Mawu be dzidzi nyi be míatrɔ va ye gbɔ ye ta be le yɔ mí. Le désir de Dieu, la volonté de Dieu, c'est que nous revenions à lui. C'est pourquoi Ebe le il nous fait yɔ appel. kike ha go ame sia ame, ŋutsu me, nyɔnu me, ameyibɔ me, yevo me. C'est pourquoi il lance un appel général pour tout le monde, que ce soit les hommes, les femmes, les blancs, les noirs, toute race. Kluvi ablɔɖevi kesinɔtɔ wɔamenɔ ele yɔ ame sia ame. Libre, esclave, riche ou pauvre. Il fait appel à tout le monde. Ame titi ɖeviwo le yɔ ame sia ame. Il fait appel aux âgés et aux enfants Eye également. gblɔ va yi be yɔna ame tɔxɛ. Et nous disons qu'il fait aussi un appel spécial. Eye be ɖo ame ɖewo ɖi. Et il a établi certaines Nye personnes. kpɔ le Efesotɔ ƒe agbalẽ tame 4 kpukpui 7 wuiade. Et ce qu'on a vu dans Ephésiens 4, le verset 7 à 16. Woawo mi to asi nyagblɔɖilawo, gbeƒãɖelawo, apostolowo eye nufialawo kple kplɔlawo. Et nous avons fait mention de toutes ces choses la dernière fois. Il s'agit des apôtres, des docteurs, des prophètes, des évangélistes et des pasteurs. Ye mi kpɔ be ame ƒomevi mɔ keke Mawu yɔ wo Et que tous, ɖo wo anyi hena edɔ ɖe be wɔwɔ. et tous ces genres de personnes, Dieu les a établis, les a appelés, les a établis pour accomplir une mission. Elabe míenya bena Car nous savons que, eyɔ mi alo etia mi hafi ɖo xixe ya gɔme anyi. et nous savons qu'il nous a appelés ou bien il nous a choisis, élus avant la fondation de ce monde. Wa. Gobi ɖea Mais- Mawu ataɖodzinu nyuie le si. Et de façon précise, Dieu a un bon objectif. Eye míekpɔ be ame aɖewo ke be yɔa woabe kpɔɖeŋuwo dzi mi nɔ te ɖo nyisɔ. Et la dernière fois, nous étions arrêtés sur l'exemple de quelques personnes qu'il a appelées. Ye míekpɔ Mose ƒe kpɔɖeŋu. Nous avons vu l'exemple de Moïse. Leke Mose Mawu yɔe ye mi gblɔ be exɔna agbenɔnɔ ɖewo ke wona nɔ me woava tu mɔ na nu ye nava wɔa Mawu ate ma axɔ wo le asiwò nenyi be elɔ̃a. Oui, et on a vu la dernière fois que Dieu fait de son mieux pour retirer des caractères mauvais qui se trouvent en des personnes qu'il a appelées. Dès que tu lui donnes libre cours, dès que tu acceptes, il va pouvoir les retirer de toi pour que cela ne soit pas un obstacle pour toi dans la suite de ton appel. Míekpɔ Mose ƒe kpɔɖeŋu. Nous avons vu l'exemple de Moïse. Le Mose ƒe agbalẽ evelia tame etɔ̃a tso kpukpui gbã va amadea leke Mawu yɔe be tɔ vɔ to nɛ be ke be tɔa ne ɖe ye be tsokotawo ye míekpɔ nu yiwo ne nye tsokota mitɔ asie dzi nyisɔ va yi. Dans Exode 3, le verset 1 à 6, là, on a remarqué que Dieu a demandé à Moïse d'enlever ses sandales. Et ce que c'est que les sandales, nous les avons mentionnées la dernière fois. Egbea míagba kpɔ Samuel ƒe nyagblɔɖila Samuel alo ʋɔnudrɔ̃la alo nu ya vɔsala Samuel be kpɔɖeŋu. Oui, aujourd'hui, nous verrons l'exemple de Samuel. Samuel qui est à la fois prophète, sacrificateur et juge. Le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ tame etɔ̃a Dans 1 Samuel 3, míekpɔ bena nous voyons que Samuel nye ɖevi ɖe wokɔ va da ɖe nunɔla Eli gbɔ ke be subɔ le gbɔ. et Samuel, c'est un jeune homme qu'on a mis à la disposition du sacrificateur Élie. Et il a été au service d'Élie. Wobe le ɣe ma ya Yehowa Mawu ƒe nuƒoƒo mebɔ yebe ŋutega hã mebɔ o. On dit en sept temps, les paroles de l'Éternel et ses visions sont rares. Vɔa Mawu Eli be viwo wɔ nu ke le dzi kum na Mawu be le di ame ɖe ye ba dɔn. Eye amea la kɔ yeƒe nya yi ava gblɔ ku ɖe Eli be aƒea ŋuti. Et en ce moment, les enfants, les fils d'Élie ont offensé l'Éternel par leur conduite. Et Dieu est en train de chercher quelqu'un qu'il va envoyer contre cette maison, prophétiser contre ces enfants-là. Eye Samuel nɔ Eli gbɔ le ɣema yi. Et Samuel était auprès d'Élie en ce moment. Emlɔ anyi. Il était en sommeil eye Yehowa Mawu yɔe. Et l'Éternel Dieu lui fit l'appel. Efɔ eyi nunɔla Eli gbɔ be eye le yɔ ya. Il s'est réveillé, il s'est dirigé vers le sacrificateur Élie pour dire que c'est lui qui l'appelle. Egava mlɔ anyi. Il s'est couché de nouveau. Egba yɔe ke. L'appel lui est fait encore. Egba mlɔ anyi wogba va yɔe ke egba va yi nunɔla Eli gbɔ be ewoe le yɔ ma. Couché encore, on lui a encore appelé de nouveau. Il s'est retrouvé encore chez le sacrificateur Élie, lui demandant si c'est lui qui l'appelle. Elabena Car mekpɔ nya Yehowa ƒe nya o, menya ye be gbe o. Et il ne connaît pas encore en ce moment la voix de l'Éternel ou ne sait pas comment Dieu appelle par sa voix. Eye nunɔla Eli gblɔ nɛ be ne mlɔ anyi ne gba yɔe ko la ne tɔ ne ba gblɔ be yele to dzi ne ƒo nu. Et le sacrificateur Élie lui disait, dès qu'il va écouter encore l'appel, qu'il réponde que me voici, je suis à l'écoute, parle. Eye Mawu trɔ yɔ Samuel. Et Dieu ye a be gblɔ nɛ bena appelé de nouveau Samuel et lui disait, yele to dzi ne ƒo et nu. lui disait, parle. Eye Mawu ƒo nu nya yiwo nu ye ne ve nu ye Eli be aƒea wɔ le ŋuti ye be ɖoe bena yeatsrɔ̃ aƒe ma nu yiwo ƒomevi ye Yehowa Mawu dza wɔa egblɔe na Samuel keke. Et dès que Samuel a répondu à Dieu, Dieu lui a raconté tout ce que la maison d'Élie a fait contre lui et qui l'énerve et tout ce qu'il a comme projet contre cette maison, Dieu lui a tout dit. Eye míakpɔ bena Nous allons voir que Samuel ɖo to ye be se nu ye Mawu gblɔa. Samuel a été obéissant. Il a prêté attention à tout ce que Dieu a dit. Enɔ Eli gbɔ esubɔna wo be esubɔna enɔ egbɔ tsɔ yeƒe agbe ɖe anyi eɖe yeƒe lɔlɔ fia Mawu. Et Samuel a donné sa vie, s'est consacré au service d'Élie et il a donné entièrement, consacré sa vie entièrement à Dieu. Mekpɔ nyi be le to na ɖe me o. Ce n'est pas encore que là, il est en train de Ye faire le numetotoa me hafi be va do dzesi be Mawu le yɔ ye o. et que c'est à travers les épreuves qu'il a remarqué que Dieu l'appelle. Non. Mawu di be míase nu yawo gɔme míame yiwo nye ye be viwo alo míawo yi ke nu dzidzime yadza va wu eye dzidzime bubu ye le tia mi ɖo la se nu yawo gɔme nyuie. Dieu souhaite que nous comprenions ces choses, nous, qu'il a appelés, nous qui sommes venus à la fin des temps, nous qui sommes de cette génération et après nous, Dieu va susciter une autre nouvelle génération. Dieu souhaite que nous comprenions toutes ces choses très bien. Eye egbea yɔe. Et l'appel, la voix l'a appelé. Egbe ɖe. Et aujourd'hui, anyi koe míamlɔa. C'est toujours dans le sommeil. Wobe le ema ya ŋutega mebɔ. Yehowa be nya gblɔ mebɔ. Et il est dit qu'en ce moment, les paroles de l'Éternel se faisaient rares et que ces prophéties étaient aussi rares. Voa wobe gbemea wotrɔ gbɔgbɔ akɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi le Yoel ƒe agbalẽ etame tɔ̃a me. Il est dit que dans notre temps, l'Esprit est répandu sur toute chair dans le livre de Joël, chapitre 3. En français, Oui, c'est en français, chapitre c'est en chapitre 2, le verset 28. Kpa míakpɔ be wotrɔe kɔ ɖe ŋutilãwo katã dzi ye ŋgbema ye wodoa nya ma eva ɖe ɖe go le dɔwɔƒe agbalẽa me etame vea me. Oui, et que cette promesse qui est faite, que l'Esprit sera répandu sur toute chair, cela s'est accompli dans le livre des Actes, chapitre 3. Etame vea me. Chapitre 2, excusez-nous. Míakpɔ bena Nous verrons que me egbemea ame ɖe la gbanɔ gblɔ be ɖe ya vɛ mlɔ anyi ye Mawu ne egbe kpɔ alẽwo kpɔ abe ye nye kplɔla le kpɔɖeŋu me ne egbe kpɔ nu wole flu mi egbe vɔ wo be eƒo nu to nyagblɔɖilawo dzi va yi vɔ egbemea wo be le ƒo nu to via Yesu Kristo me na mi le Hebritɔ ƒe agbalẽ tagbã kpukpui gbã me. Oui, nous allons nous poser la question. Est-ce que c'est toujours dans le sommeil qu'on doit avoir une vision, par exemple, que quelqu'un dans son sommeil, il a remarqué qu'il est en train de diriger des brebis et par là, il va déduire que Dieu l'appelle? Or, il est dit que de par le passé, Dieu a parlé à travers les prophètes, mais de nos jours, Dieu parle à travers son Fils Jésus-Christ. Ce qu'on peut remarquer dans Hébreu 1, le chapitre 1. Nu ko keke Yesu Kristo he va ye be le mía me ɖe ye mi le xɔ nua agbe ɖe be tsɔ va ye be le di be agbe ma ne nɔ mía me ɖe mi la kpɔ be gbɔ bena ɖe ame ɖe kpekpe ke ye le se agbe ma le ye ɖokui me ɖe ela nye be wotsia ye. Oui, ce que Jésus-Christ a amené, la vie qu'il a amenée, quiconque ressent cette vie au-dedans de lui doit réaliser que Dieu l'appelle. Ne míakpɔ Samuel ƒe agbe le fia wo be le subɔ. Et ici, pour le cas de Samuel, on dit qu'il était au service Hafi egbea va nɛ. Avant que la voix ne lui parvienne. Eye Eli ta Eli ta mɔ nɛ. Et Élie l'a aidé à Nya be comprendre. Yehowa ye le yɔe. Et pour qu'il comprenne que c'est l'Éternel qui l'appelle. Enya ye wokɔ le yɔe nye nyateƒe ɖeɖe. Et l'appel qu'on lui donnait, ce n'est que la vérité. Ne míakpɔ Yesu Kristo nyateƒe ɖeɖe ye hã he va. Et Enu yiwo menyoa be yeava ɖe wo ɖa ne nu yiwo ne nyoa yeakɔ wo de mía me. À ce qui concerne Jésus-Christ, il n'a amené que la vérité. Il veut ôter les mauvaises choses de dedans nous et mettre de bonnes choses dedans de nous. Ne míekpɔ Samuel be kpɔɖeŋu ya. Et l'exemple ici de Samuel, Wobe enu yiwo wɔ ye menyo enua menyo oa Mawu be ne to asi nua dzi ŋgbagblẽ nu ɖe kpe da ɖi o. Et il est dit à Samuel, Dieu recommande à Samuel de mentionner les mauvaises choses commises, de ne rien laisser. Eli be viwo wodɔna amewo gbɔ le hamea me wole nunyinyawo wɔm le hamea me eye mewlɛ o mewlɛ o eto na Samuel bena ɖe yi nu yawo lekeleke wole wɔ nu ya ɖe gblɔe eye medza wɔ. Oui, il est constaté que les fils d'Élie couchent avec les femmes dans le tabernacle de Dieu, dans le temple de Dieu. Et il dit à Samuel, va et dis toutes ces choses sans rien cacher, dévoile toutes ces choses sans rien cacher. Ne wò tsa gbe ma le nu woe gbea. Et est-ce que tu as aussi Nyagblɔɖila be gbe ye nye nyateƒe ƒe gbe ye tso na Mawu gbɔ aɖe nya le Mawu be dzɔtsoƒe akɔ va na yeƒe dukɔa. Est-ce que tu as aussi les mêmes paroles de la part de Dieu aujourd'hui? La voix ou bien les paroles du prophète, c'est cette parole-là qui vient de la source de la parole de Dieu, qui revient de Dieu et s'est révélée par ce prophète-là au peuple. Ne gbe ma le va na ame ke la nɔ te o be menye Mawu yɔ o. Et si Be ye tia o. si de telles paroles te parviennent, alors qui pourra t'empêcher que Dieu ne t'a pas appelé? Menye be Ce n'est pas que Samuel yi va yi wɔ amewo be ame kawoe la kpɔ tsi. Et il n'est Ame pas kawoe la yi mɔ dzi o. Mawu be nyagblɔɖi vi nya wliwli mɔ wa ɖe meye nyi nyagblɔɖila yiwo nɔ anyi alo nu yiwo ŋlɔ da ɖe fia na mi o. Enu yi na kɔkɔ dukɔa le viviti me afi ye dukɔa nuwlawlawo enunyɔnuwo be ɖo ɖe akaka wo me aɖe nuwo dogo. Ici, il n'est pas dit que Samuel a rassemblé les gens leur posant la question, mais quels sont ceux qui veulent avoir de l'argent, devenir riches, ou quels sont ceux qui veulent voyager? Non, mais ces minuscules choses qui n'ont pas grande valeur, c'est les choses-là que nous faisons aujourd'hui, alors que la parole de Dieu qui doit venir de sa parole, la parole de Dieu qui doit ressortir pour le peuple de Dieu, c'est cette parole qui dévoile les secrets, qui dévoile les abominations qui sont commises dans le secret, qui les dévoile afin que délivrer les ténèbres pour amener à la lumière. Ame kewoe la xɔ promotion. Quels sont ceux qui veulent au début à une Enu dze woe ma ame ŋutɔ ame be nya nyanya gblɔ woe mɔ nyagblɔɖia ŋutɔ age ɖe mi ge ɖe ŋɔŋlɔ kɔkɔe me nya ke ŋuti De azɔ. telles paroles qui disent quels sont ceux qui veulent de promotion, c'est des choses minuscules, des choses élémentaires, c'est des choses propres à un homme même qui invente, qui dit ces choses. Mais ce qu'on appelle même la prophétie, sondons la Bible afin de la connaître. Nu yiwo le gblẽ luʋɔ fi yiwo luʋɔwo tsi nu yi le ɖu xixia dzi ɖe wobe míakake ne woaɖi dogo. Et ce qui détruit les âmes, ce qui est en train de ruiner le monde, il nous est recommandé de ressortir ces choses afin que la lumière soit pour tout le monde. Eli bena enya yiwo Yehowa Mawu gblɔ na woagblɔe. Élie a dit, dis tout ce que l'Éternel Dieu te recommande de dire. Elabe Mawu ƒe gbe nye nyateƒe ƒe gbe yi ke womawlɛ o. Car la voix de Dieu, la parole de Dieu est Egbe celle ɖe qu'on nye ne doit pas cacher. nyagblɔɖilawo mi le gblɔ be Mawu yɔ mi mi nye nyagblɔ enya ka gblɔ ne le ɖi. Et aujourd'hui, on se réclame d'être prophète. Quelle parole donnons-nous comme prophétie? Enya ka gblɔ mi le na dukɔawo. Quelle prophétie donnons-nous au peuple? Ebe enu ye nu ya nu yawo wɔ ɖe enu ya ye le gblẽ a gblẽ dukɔa ta ye me va ɖe Samuel yi gblɔe wogblɔe na Eli keke megblɔ be nye amegã xoxo ye nye nunɔla xoxo ye nye prophète xoxo Mawu yɔ ye xoxo ao ɖevi ɖeviwo tsɔ vɔa ɖe eƒo nu nɛ ɖevi gblɔ nya nɛ. Oui, ce qui s'est passé. Élie a accepté. Élie n'a pas dit, mais je suis un grand sacrificateur. Je suis là depuis, je suis un prophète. Et donc, ce que Dieu a recommandé, lui ne va pas se soumettre à ses parents. Mais Élie s'est mis à la disposition de la parole. Il demande que Samuel puisse dire tout ce que Dieu lui recommande de dire. Mais Samuel était un enfant. C'est un enfant par qui Dieu a parlé. Mais Élie, le vieillard, a accepté ses parents parce que ça vient de Dieu. Oui, ame yi be luʋɔ me ɖɔ, ame yi ƒe gbɔgbɔ me ɖɔ kple Mawu ƒe nya, Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖe ete nye ɖevi, ete nye ame ɖe kpekpe, Mawu ƒe gbɔgbɔ ye le eme. Nu yi Mawu gblɔ nɛ ɖe ate ma agblɔe ne fiawo, agblɔe na amegãwo, ame ŋkume kpɔkpɔ manɔ eŋuti o. Oui, quand quelqu'un est rempli de la parole de Dieu, même si c'est un enfant rempli de la parole de Dieu, alors il pourra prêcher, proclamer ce que Dieu lui demande de dire devant qui que ce soit les rois, que ce soit des hauts cadres, que ce soit des grands responsables. Et cet enfant-là aura la capacité de pouvoir dire tout ce que Dieu lui recommande de dire à tout le monde. Nu ye wɔ mi egbea ye ma. Voilà notre problème aujourd'hui. Woma gblɔe nam o. On ne doit pas me le dire. Meɖo ƒe. Mais je mele wɔe xoxo. Ah, je Fo suis là, je mi le fais mele il y a wɔ longtemps. nɔ menua ye ma o. Mais nous ne faisons pas ce que nous devons faire. Ce n'est pas ce que nous devons faire que nous faisons. Meye nye ma o. Ce n'est pas ça. Samuel la ɖevi ye. Samuel, c'est un enfant. Enɔ Eli gbɔ. Il était au service d'Élie. Eli la te gblɔ be mekpɔ mɔ. Élie pouvait dire, mais il n'a pas droit. Ye srɔ̃ ye. Et mais Ye be vie ye. peut-être c'est ma femme, mon enfant, Ye nɔvi ye. c'est mon petit Ye frère, ma xɔlɔ̃ petite ye. sœur, ou Ye wo bien be dumetɔ ye. c'est mon ami ou bien Vɔ nous venons Mawu de la be même nya localité. mekpɔna ame ŋkume o. Alors que la parole de Dieu ne fait pas acception de Mawu ƒe personne. gbe mekpɔna ame ŋkume o. La voix de Dieu ne fait pas de Nu ye distinction gbe des be hommes. va la ye be wɔna. Elle accomplit ce pourquoi Yɔyɔ elle est ka là. ye wole míawo míayɔ me gbe. Quel appel avons-nous aujourd'hui? Yɔyɔ ka ƒomevi ye. Quel genre d'appel? Ye egbe ka ye wotsɔ de kɔnu na wò. Et quelle voix Dieu t'a donnée? Egbea ye la na ye woakpɔ be ne tɔ ne yɔyɔa. C'est la voix que tu as, la recommandation que tu as reçue qui va confirmer que tu as accepté Egbea woyɔ míawo l'appel. keke ho woyɔ ame sia ame. Aujourd'hui, l'appel est général. Il est fait pour Egbe tout le ka monde. ye wodɔ ame sia ame. Et chacun a une mission accomplie. Vɔ egbe ke le kɔnu na mi o. Mais quelle parole avons-nous? Egbe ke le do. Et quelle parole sort de notre bouche? Enu kawoe wula ye Mawu be nya va dzi le kui be yeaɖe wo ɖe go. Quelles sont les choses cachées et que la parole de Dieu étant là, Dieu étant hérité, la parole de Dieu veut révéler ces choses. Enu mɔ gblẽ hafi wova dzi Samuel ya. Ces choses étaient détruites Vɔ avant la Mawu naissance le de lala be Samuel. yeakpɔ ame ne yeadɔ. Mais Dieu espère Ame ka ma dɔ, ame ke la yi nam. pourra envoyer, qui enverrait, qui ira pour nous. Ye be game mi le ya. Nous sommes en ce temps. Ame ka ye la nɔ te. Qui pourra tenir ferme, Ame ke la klo nu le nuawo dzi. qui pourra dévoiler les secrets, Ame ke la yi ɖe dzɔtsoƒe na qui nuawo. ira à l'origine des choses. Ye be game mi le ya. Nous sommes venus en ce temps. Elabe yɔyɔ kekeŋ le. Parce qu'il y a plein d'appels. Gake nu ye dzi Mawu le mele kpɔm o. Mais ce que Dieu cherche, il ne le trouve pas. Mele kpɔm o. Il ne le trouve pas. Samuel Samuel, ba gbe dze Yehowa Mawu nu. sa vie était convenable devant Dieu. Wobe Yehowa be nya ti le eme. Dit, la parole de Dieu a grandi. La parole de Dieu a cru en lui. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ etame tɔ̃ tso kpukpui gbã va 21. Oui, 1 Samuel 3, le verset 1 à 21. Ye Samuel ezɔ le Mawu ƒe ŋkume kple Mawu ƒe nya. Oui, Samuel étant agréable à Dieu, il a marché devant la face de Dieu avec la parole de Dieu. Ye na be va nɔ te le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ tame 20 eye dukɔa be le dukɔawo kplɔ ma ye be le ɖe Mawu ƒe nyateƒea ɖe go le gblɔ na woa ete nɔ te ye be bia wo bena ɖe ame ka ye te ɖe to, ame ka si ye xɔ zãnu le, ame ka ye fi, ame ka ye wɔ nu vevie. Dukɔa wo gblɔ be Samuel mewɔ nu baɖa ɖe kpekple yewo. Oui, Samuel a marché de façon juste devant la face de Dieu. La raison pour laquelle dans 1 Samuel 12, après un certain temps qu'il a dirigé le peuple, il s'est tenu devant tout le peuple en leur posant cette question. Parmi vous, qui est-ce que j'ai offensé? Qui est-ce que j'ai pris du bien de force? Qui est-ce que à qui j'ai fait un tort? Et tout le peuple a confirmé que Samuel n'a fait tort à personne. Samuel medi be yeadze amegbetɔ ŋu o lo. Samuel ne voulait pas plaire aux hommes. Ye ta ebiɔ be xɔ nu ɖe le wa sia. C'est Miabe nyagblɔɖiwoe gbea ɖe. Et il dit, Mais est-ce nous, que kɔkɔ la Messie. j'ai reçu un présent de vous, mais alors que vos prophéties aujourd'hui, ce n'est que pour retirer, usurper les biens d'autrui. Dagadi ma gblɔ nya ɖi nɔ. Donne de l'argent afin que je puisse te Dagadi prophétiser. ma yi to dzi nɔ. Donne de l'argent, j'irai à la retraite pour toi. Ƒle huile d'olive ma wɔ kɔnu nɔ. Que tu achètes l'huile d'olive afin que je fasse des cérémonies. Ƒle tsi ma wɔ kɔnu nɔ. Que tu achètes de l'eau, je vais te faire des cérémonies. Signé partenariat ne akpɔ dɔyɔyɔ. Tu signes un partenariat avec moi pour que tu aies la Mi guérison. le yɔ keke be nyagblɔɖi tso Yehowa Mawu gbɔ. Et on qualifie toutes ces choses de prophétie venant de la part de Dieu. Samuel be wone biɔ be ame ka si xɔ ga le zanu le. Samuel a dit, il a posé la question, à qui j'ai pris du présent? Ame ka be srɔ̃ gbɔ me yi. J'ai allé chez quelle femme? La femme de qui? Hamevi ka be game xɔ gbalo. Gbanyigba me xɔ dzrodzro. Quel fidèle de l'église dont j'ai pris de force l'argent bien son terrain de Be force? srɔ̃ me xɔ. Quelle femme j'ai pris de force de Hamevi ka me quelqu'un? xɔ. Quel fidèle de l'église j'ai pris de force? Ebiɔ numɔ keke. Il a posé toutes ces questions. Dukɔa mete ɖo eŋuti o. Elabe wokpɔ be nyateƒe ƒe gbe do tso ebe nu me. Parce qu'ils ont constaté que de la bouche de Samuel ne sortait que la vérité. Mawu yɔe vavã. Dieu l'a appelé Agbetɔ véritablement. ame yiwo Mawu yɔ le ŋkeke yawo dzi. Ceux Ye que be Dieu- tia ye be dɔn de. Ye be nya yiwo dza tsɔ wɔ vovototo. Ceux que Dieu a appelés en ces jours, et qu'il a choisi, il a établi, il a envoyé, c'est eux, on va les distinguer de par leur parole Ye woaƒe agbenɔnɔwo. et leur conduite. Wobe enɔ agbe le Mawu ƒe ŋkume tsi kple Mawu me. Ame ye tsi kple Mawu be nya anɔ agbe nyuie ne Mawu. Oui, il est dit que c'est quelqu'un qui a vécu dans la parole de Dieu et il est devenu mature dans la parole de Dieu. Ye dukɔawo kpɔ ŋdzedze le yeƒe nya ŋuti. Et le peuple a trouvé ces paroles agréables. Mele ɖi sa le aƒe ɖe kpe me le gblɔ nya ɖi na nyɔnuwo, le gblɔ nya ɖi na ŋutsuwo, le xɔ nu le wo si. Ayi amewo gbɔ le aƒe me ado gbe ɖa woane ga. Ye amewo medze si Mawu ye woasubɔ. Vɔ va do gbe ɖa ɖe tanye. Gblɔ nya ɖi na ye mi le gblɔ nya sagãwo, akpa sagãwo. Samuel be nyagblɔɖi meto mɔ me. Samuel n'allait pas de maison en maison, chez les hommes, chez les femmes, priant en leur faveur pour en soutirer de l'argent. Ou il fait des prières qui ne conviennent pas, il circule de maison en maison pour faire ce genre de choses. Alors que ce sont ces choses qui remplissent le monde aujourd'hui. Ce sont ces choses que nous on fait en ce temps. Samuel n'a fait rien de ces choses. Ne enu yawo keke wole alea lɔlɔ ɖoɖo na Mawu, lɔlɔ ɖoɖo na Mawu be nuwɔwɔ, lɔlɔ ɖoɖo na Mawu ƒe dɔa, ame aɖeke medza te wɔ aŋku aɖe tɔ ne gbe ɖe o. Et si les choses vont dans ce sens-là, alors l'amour véritable pour Dieu, l'amour, cet amour-là qu'on doit avoir véritablement pour Dieu, personne ne pourra encore l'avoir pour Dieu. Akpɔ amewo keke akpɔa, agblɔ be yele ku drɔe na wo, be wole fi ya leke yele nya gblɔ ɖi efo gbevu be numɔ edzo va wɔe be agbetɔ la ya ɖu, mi la ya ɖu, mi le dzi Mawu nya gblɔ ɖi lɔ, mi ɖe Mawu fia mi ne miakpɔe ɖe, ne miasubɔe miavɔe. Oui, ce genre de choses qu'on raconte aujourd'hui, après avoir bien observé les gens, on commence par deviner certaines choses. Je t'ai vu ici, je t'ai vu de l'autre côté. Ce genre de vagabondage et abandonnons ces choses parce qu'il est temps. On veut voir Dieu, les prophètes, on veut sentir véritablement Dieu. Didime ya me be nyagblɔɖi le kpe nye be woatsɔ nu ɖe ɖe asi atsɔ kpe kɔnu vovovowo ye kpoe nyi nyagblɔɖi lɔ vɔ ne mi ge ɖe Biblia me ɖe Yesu Kristo nu ye be he va zɔn ɖe agbe ye le Yesu me ɖe ele amewo hiã amewo ne kpɔ agbe mi ku mi gblɔ nya yi ke nana mi agbe ɖe miakpɔ miabe Mawu la ne miasubɔe. Oui, force est de constater que dans notre génération, tous les prophètes ont toujours quelque chose à ajouter à la parole de Dieu. Des cérémonies sur cérémonies. Mais Vɛlɛwo. des bougies qu'il faut allumer par-ci, par-là. Nous devons abandonner ces choses. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ, quand nous sondons la parole, Jésus est venu pour nous donner la vie. Et dans sa parole, c'est la vie que nous ressentons. Alors faites tout pour nous donner cette parole de Jésus-Christ afin que nous ayons la vie. Nous avons besoin de la vie, les prophètes de cette Samuel be génération. meke me sa vɛlɛ na. Samuel a posé la question, à qui j'ai vendu de la bougie? Meke me sa dzukuvi na. À qui j'ai vendu de mouchoirs? Meke me kɔkɔ nya zikpui na va na anyi ɖe me ɖe nye afɔkpa na be ne do nye kotu la xɔ ami sisi o. À qui j'ai demandé de s'asseoir dans mon siège ou que j'ai mis mes chaussures afin qu'il puisse poser ses pieds dedans ou qu'il puisse prendre mon costume pour cela, avec cela il pourra avoir l'onction. Meke me sa kɔ na. À qui j'ai vendu du sable? Meke me sa parfum na. À qui j'ai vendu du parfum? Meke me sa ɖi na. À qui j'ai vendu du savon. Edukɔa be be sa nu ɖekpe na yewo la. Et le peuple a dit qu'il n'a rien vendu à eux. Nyagblɔɖila kawo míawo mi le nyinyim egbea ye kawo mi le nyi da ɖi na míabe viwo be míabe viwo be viwo hã ne va zu. Quel genre de prophète sommes-nous aujourd'hui et quel héritage nous voulons laisser à nos enfants et que les enfants de nos enfants vont encore hériter? Elabena Car Samuel Samuel, wobe ti ku Mawu be nya. Il dit qu'il est Ye be do dzesi ye wofi Mawu be yɔyɔa ye be te wɔe yi ɖe nuwuwu. Enu ka ye mi le ti ku kple Mawu ƒe yɔyɔ, Mawu be tiatia, Mawu be amedɔdɔ. Oui, Samuel a eu la croissance. Sa croissance, c'est dans la parole de Dieu. Et c'est ce qui l'a aidé à aller jusqu'au bout. Mais nous, en quoi nous croissions? Qu'est-ce qui grandit en nous? Avec quoi nous évoluons? Et que cela va nous diriger jusqu'à la fin. Ame ka ye ne le gblɔ be Mawu yɔ ye alo tia ya ɖe, ame ka be gbedzi alo sukulu le kpɔɖeŋu me ke mi le yia ɖe, ye le tutu mi na yɔyɔa. Ame ɖe gbe me nyi prophète, eve kpɔ nyɔnu ɖe, ye be kplɔ kpɔa, evɔ la kpɔ etsa kpɔ etsa be nyi prophétesse. Etsa tɔ nyagblɔgblɔ ɖi. Enuwo keke dzo le nyama, enuwo le saga, enuwo me dzo le sɔku, nu ye tsotsotsotsotso woŋlɔ da ɖi, enuwo me le tamɔ ma na mi o. Oui, aujourd'hui, par exemple, peut-être on a fréquenté, on a pastoral, et de là on se dit qu'on est devenu ceci, par exemple prophète. Et une fois qu'on trouve une femme qui avec ce prophète va finir par devenir prophétesse. Mais ces choses ne clochent pas, ne sont pas conformes à ce qui est dans la parole, dans la Bible. Et quels sont ces genres de choses que nous sommes en train de vivre aujourd'hui? Anabe, ne mi me kpɔ nu ye míawɔ na amewo le fukpekpe mua, Mawu le yɔ wa egbe, ye be ma wɔ dɔ ne Mawu la ƒo woe. Amewo dzo va ti blabla gã ɖe te, ye wo mele do, ekpɔ nuwo le gblẽa. Non, Samuel be nuwo megblẽ le fi o. Mose be nuwo mekpɔ gblẽ o. Tutu gbã wo ɖo la nya Mawu ame be nyi, hafi akɔkɔ da ɖe yɔyɔa me, hafi trɔ kplɔna ame to na ye be nu me. Nu me toto Mawu ne mekpɔ nya ame oa, nu me toto ma ya eto vo. Oui, et nous pourrons remarquer que ici, Samuel n'a rien perdu, ni Moïse, il n'a rien perdu, mais ce qu'on remarque aujourd'hui est que souvent on s'adresse aux gens en disant mais parce que Dieu t'a appelé, c'est pour cette raison que comme tu as refusé, tu ne réponds pas à l'appel de Dieu, tu ne vois pas que tes biens sont gâtés, tu ne vois pas que ce que tu fais tombe en faillite. Mais quelqu'un qui ne connaît pas encore Dieu, il ne peut pas subir ces épreuves. Après avoir rencontré Dieu, après avoir répondu à l'appel de Dieu, Dieu peut faire subir certaines épreuves. Ça n'a rien à voir avec ce que nous racontons aux gens aujourd'hui, disant que quand ils ont des problèmes, c'est parce qu'ils n'ont pas répondu à l'appel de Dieu. Loin de là. Enabe amewo le ɖu aya. C'est ce qui fait que Womele les gens se souffrent. nua gɔme o. Ils ne comprennent Nu pas ce ye qu'il faut ŋutɔ dɔ mi comprendre. be mi ne wɔ ame woawoe Mawu. Ce n'est pas la mission qui nous est assignée que nous réalisons Amewo ça. ne te va. Que les gens viennent. Wo ŋutɔwo ne se gbea. Qu'eux-mêmes écoutent la voix. To yeƒe nufiafia, yeƒe nyawo, yeƒe gbɔgbɔ be amekplɔkplɔ me. À travers ses enseignements, par le guide de son esprit. Ela wɔe bena Ce qui ɖe. fera que Amea ŋutɔ la nya ne wole yɔe nyawoa, ela tɔ agbenɔnɔ ne Mawu. Oui, si la personne lui-même devient consciente qu'il est appelé par Dieu, il va commencer par vivre pour Dieu. Egbea mi kpɔ leke nuwo le dzɔ ɖa. Aujourd'hui, nous voyons comment les événements se déroulent sur la terre. Mawu be tiatia, ye ne nye ye be nuwo nye asixɔxɔ, asixɔxɔ ɖe kpe, bubu ɖe kpe, ŋgba le nu ya ŋuti o. Mía ame yiwo le gblɔ be woyɔ mí yawoa, míabe nuwɔnawoe trɔ vɔ̃ɖi dzo nyra le anyigba bliboa dzi ke ame sia ame menya bena ɖe Mawu yɔna ame bubu ɖe nana ŋutia ɖe, vɔvɔ̃ ɖe nɔna ŋutia ɖe, amewo mekɔ le do dzesi o. Oui, tout ce qui se passe aujourd'hui, quand on les observe, les conduites que les gens mènent, en se disant qu'ils sont appelés par Dieu, et ces conduites, or, quand Dieu donne son appel à quelqu'un, c'est quelque chose de grande valeur, à qui est attaché une grande crainte, et c'est une chose consacrée. Mais regardons ce que nous faisons aujourd'hui. Les gens qui se disent qu'ils ont l'appel de Dieu sur leur vie, leur conduite sont plus mauvaises que le monde. Et ces conduites découragent les gens, empêchent les gens de venir à Dieu. Didi me ame yiwo Mawu le yɔ azɔ ɖe. Dans Edi cette be ne nɔ génération, te woaɖi Samuel. Dans cette génération, ceux à qui Dieu adresse son appel maintenant, il leur demande D'attendre, de prendre le temps de ressembler à Samuel. Egbea ma flu o. La voix ne te trompera Mavɔ̃ ame jamais. ɖeke be ŋkume Tu o. n'auras la crainte de Naɖe personne. nyateƒea agblɔ. Tu vas ressortir la vérité et la Made prêcher. vovototo egblɔgblɔ me o. Tu ne mettras pas de différence en prêchant. Enyateƒe yi womele gblɔ na mia ye le wu mi mi le ɖi tsa ye le wu mi le dagba ye ke le wu mi míawo ŋutɔ mi le yi to. Et c'est parce qu'on ne nous prêche pas la vérité, c'est ce qui nous tue, c'est ce qui nous fait errer par-ci, par-là. Et c'est ce qui nous enterre, nous-mêmes qui disons que nous prêchons. Eli be mese nyawoe. Élie dit, j'ai Nu écouté ye dze Mawu mes ma ne paroles. wɔ. Que Dieu fasse ce qui lui est agréable. E prophète gã ke la lɔ̃ nyamo. Quel grand prophète pourra accepter cette parole? Alɔ̃a Accepter, malɔ̃ gbe ɖo Va ena jamais be accepter. ena be mi dzo le nu gblẽ. Ce qui fait qu'on ne fait que Mi détruire. kpɔ nu gbegblẽ yiwo wɔm mi le ɖa. Voyons les Mi mauvaises lé choses ŋku que nous ɖe faisons. míabe nu yiwo wɔm mi lea ŋuti. Observons bien ce que nous faisons. Ke ɖe Biblia me be agbe yi ke nɔ mi lea wokpɔe le Biblia me. Sondons la Bible pour voir si la conduite que Enya nous yiwo avons gblɔm mi le aujourd'hui, le Biblia me. les paroles que nous prêchons aujourd'hui se trouvent dans la Bible. Prêtons attention très bien. Elia. Est-ce que ces choses se trouvent Ena dans be la mi Bible? tsɔ amewo le de asi na galɔlɔ kple gbevu ƒomevi vovovowo. Ce qui fait que nous livrons les gens à la cupidité, à de différents genres de vagabondage. Ye mi le fi nya le mía nɔewo gbɔ. Et on se vole la parole l'un à l'autre. Leke ame ɖe le wua nene wòtsɛ awɔe ma Tel que- trɔtrɔ meli o. Quelqu'un le fait, tu limites exactement, pas de différence. Mi gbe be mi ma zɔn blemamuawo On ne dzi peut o. pas entreprendre les chemins d'antan. Woawoe nye nyateƒea. Ce sont ces voix qui sont la Nyagblɔɖila vérité. yawo gblɔ nya to dzo me. Ces prophètes ont prophétisé à travers le feu, Yewo mevɔ̃na naneke o. sans avoir peur de rien, Ne nu ye Mawu le dzia ne ba ve me le dukɔa dome. Afin que ce que Dieu veut soit accompli parmi le Ta peuple. ne Mawu le yɔ ame ɖe le ŋkeke yawo Et me donc, ɖe. si Dieu fait son appel à quelqu'un en ces jours, Gba ɖe mɔ bleble gbɔgbɔ ame nutsotso ɖe kpe ne tso nu e Mawu ame ko be yɔna ame dzi ko be wɔnɛ to vɔ wo ŋutɔ do dzesi be wole yɔ ye ye agbenɔnɔ wa ne nɔ ƒo nu na wo ne nya leke ne tsɔ ɖokuiwo le na nya ɖoa ɖe ne nɔ na wo kaka ɖe dzi. Oui, et donc si tu sens l'appel de Dieu sur ta vie aujourd'hui, prends garde qu'aucun esprit de séduction ne t'atteigne, qu'aucun obstacle qui sera mis devant toi ne t'emporte, mais dispose ta vie à Dieu et que tu ressentes dans ta vie la présence de Dieu par la parole qu'il te donne. Ressens que c'est la parole qui te guide, ressens que c'est Dieu qui te guide dans tout ce que tu fais, et c'est tout. Elabe ame ye me yi o la ma te ɖe mɔ nɔ hã be wo ne yi o ela gẽ wòea ela didi o ma fia wo nu nyuietɔ vɔ mi gblɔ va yi nyi sɔ be Mawu yi ke ne yɔ amea edɔ ye be gbɔgbɔ ɖa be ye la fia mi nuwo katã ne nɔ te bɔbɔ abe Samuel nene le Eli gɔme abe Mawu ƒe gbɔgbɔ ne bɔbɔ na eye la fia wo nuwo katã eye na yi edzi. Oui, et quand tu as cet appel, donc soumets-toi à l'Esprit de Dieu, que l'Esprit de Dieu te guide. Mais à supposer que quelqu'un, lui, il a reçu l'appel, il n'a pas évolué. Il va aussi tout faire pour t'empêcher que tu n'évolues pas. La raison pour laquelle, comme nous l'avions dit la dernière fois, que quand Dieu fait appel à quelqu'un, son esprit lui donne de son esprit, que son esprit enseigne la personne, enseigne toujours à la personne. De la même façon, soumets-toi aussi, comme Samuel à Élie, et que Élie pour toi soit l'esprit de Dieu, et lui t'enseignera toutes choses aussi. Mawu be nya ma kpɔ dzesi o kpawo la be woe le yɔyɔ me ao enya Mawu ƒe nya wobe Samuel ti kui eti ku nya ena ame ɖeke mefli o ame ɖeke mebe o eye mebe ame ɖeke hã. Oui, sans la connaissance de la parole, on se dit qu'on est appelé par Dieu. Non, il faut la connaissance de la parole de Dieu d'abord. La preuve, Samuel, il est dit que Samuel croissait dans la connaissance de la parole. Et il a eu sa croissance dans la parole de Dieu. Donc, il faut la parole. C'est la parole qui doit confirmer l'appel de Dieu dans la vie de quelqu'un. Ame ye yɔ ma va di nu wo ma va di nya le godo ɖe wo ma va di ebe gbɔgbɔ le afi bu ɖe ame ke ŋutɔ dɔn wa ye ŋutɔ tsɔ nu ke ba tsɔ dɔn wa ekɔ nɛ nana me. Oui, celui qui t'a appelé, tu ne vas pas chercher cette parole ailleurs. Celui qui t'a appelé, qui t'a envoyé, lui-même te donne sa parole, il va te le donner. Ame ɖewo agba be ye be hame le ti o ye kpɔ ame ya ye tɔ ati ye keke ayi atutui ƒu anyi wogbe tutui ƒu anyi ɖo ƒuƒui mo ne kpa dzewo yi wlitri tɔ ahawa la keke sɛte evɔ anɔ hu me nado awu evɔ oo mi ge ɖe Biblia me miakpɔ nu yi woyɔ be nyagblɔɖi nu yi ne nye nyagblɔɖi tso Mawu gbɔa ye be ŋue ya dzake ya nyateƒe be nyi. Nyateƒe Mawu ƒe gbɔgbɔ ʋã nya na amewo ye woŋlɔ da ɖi wobe míaɖe nya yawo gɔme aɖe aƒetɔ ƒe mɔa ɖe akɔ fia dukɔa. Et pour certains, ils se disent, mon église ne croît pas en nombre, ne grandit pas en nombre. Et là, ils se disent, mais celui-là, oh, lui, son église évolue. Et il va se rendre chez cette personne-là, on va lui imposer la main, le poussant par terre. On lui, 3 mois après, tu auras ton église qui va croître en effectif. Et là, il rentre en même temps dans les sectes. On lui dit, tu auras des voitures, tu vas t'habiller correctement. Et il est emporté de cette façon. Sachant que toutes ces choses, quand nous sommes dans la Bible, ce ne sont pas la parole de Dieu, ce ne sont pas l'Esprit de Dieu qui est à l'œuvre de cette façon. Mais rentrons dans la Bible, sondons la Bible, nous allons réaliser que l'Esprit de Dieu n'agit pas de cette façon. L'Esprit de Dieu ne conduit pas de cette façon. Mawu ƒe gbɔgbɔ dzo le amegbetɔ gbɔ. L'Esprit Ta de nu Dieu yiwo mía ŋutɔ mínya ye mi le wɔ. A quitté les hommes. La raison pour laquelle nous faisons que ce que nous-mêmes nous avions Nu ye maîtrisé. mínya ye mi le wɔ. Vɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ ya trɔ le yɔ mi be mi va ne nu ye ma gblɔ na mia ne miawɔ. Oui, et c'est ce que nous connaissons même que nous faisons jusque-là, mais l'Esprit de Dieu nous fait appel, que venez à moi afin que je vous indique ce que vous devez faire. Eye be ŋkekewo me mi le. Nous vivons ces jours. Agbetɔ ƒe luʋɔ hiã ɖeɖekpɔkpɔ ŋutɔ. L'âme de l'homme a besoin du salut. Tant ce salut. Eyi yawo me mi le ya eyi yawo ve ke ye amegbetɔ la nya nu ke le dzɔ ye ba dzo le nya mɔ ƒomevi gbɔ aƒu dzo akpatsa aƒetɔ ƒe nya ɖo. Et le temps que nous vivons est si amer au point où l'homme doit quitter ces genres de paroles et courir d'après les paroles du Seigneur. Ame agblɔ nya ɖi nɔ adzo yi hotel me. Quelqu'un qui te donne une prophétie se retrouve dans un Ada hôtel asibu ɖe dzi akplɔ nyɔnuvi hamevi adzo yi hotel me. Et impose la Anɔ main, nyɔnu dzi le teƒeteƒewo anɔ yi. Il impose sa main à toi et après il court d'après les filles et il a un peu partout des femmes, des filles pour lui seul. Ne lia ta ɖo kpa Mawu be magblɔ ne mi be Mawu ka. Dès qu'il monte sur l'autel de Dieu, dit, mais voilà, Dieu Mawu m'a dit ka. de vous dire ce. Quel Dieu? Mawu ye Samuel gblɔ ne Samuel be ne gblɔ be eya. Est-ce que c'est le Dieu qui a recommandé à Samuel de parler en son nom? C'est ce Dieu. Gaƒoƒo ade azɔ. L'heure a sonné maintenant. Numevivi nyagblɔgblɔ mɔ megadza na anyi o. Ces flatteries ne seront plus. Vɔ nyateƒe ye na he luʋɔ gbɔ va wo ŋutɔ woanya wo be Mawu ne nyateƒewo le to no anya ne ɖewo le ble woawo anya ye be ŋue ya leke ye. Et mais la vérité qui va ramener les âmes à Dieu. Et ces âmes seront conscientes. Si là on leur dit la vérité, elles en seront pleinement conscientes. Si c'est faux aussi, elles seront pleinement conscientes. Míabe nyagblɔɖiwo na ame le nu nyinyɔ mɔ womagblɔe. Et nos Wo la prophéties kpla nu le dzi. aujourd'hui ne dévoilent pas les mauvaises choses, mais doivent plutôt les couvrir. Fi ka nyagblɔɖi ma le. D'où on a de tels genres de Wobe prophéties. nyagblɔgblɔɖi ɖe kpekpe ke ne tso Mawu be nyamea nu ke be wɔna. On dit toute prophétie inspirée de la parole de Dieu doit servir à quoi? Ekana ŋkume gbena nya na ame, efiana nu ame, ehena ame. Pour corriger, pour instruire, pour Hafi be éduquer, Mawu be ame ba de blibo. afin Ke nya que l'homme de dɔnye sia Dieu dɔnye wɔ. soit accompli pour toute bonne œuvre. Timote ƒe agbalẽ velia ta ame tɔ kpukpui ame wuiadea. 2 Timothée 3, le verset 16. Ta mi ɖo la do dzesi azɔ Et bena donc nous devons reconnaître maintenant que, Mawu yɔna ame, amegbetɔ kpo be yɔna. que Dieu appelle, et c'est toujours les hommes qu'il appelle. Vɔ mɔ ye na zɔa. Mais le chemin que tu dois entreprendre, Samuel zɔn ye be ɖe. Samuel a entrepris Mi kpɔ Mose tɔ va yi. un genre de ce chemin. Mi kpɔ Paulo tɔ va yi. On a vu le cas de Moïse et celui de Paul. Ta aƒetɔ ne yra Et mi. donc que le Seigneur nous bénisse. Notre émission Rien que la vérité, présentée par l'Église La Main puissante de Dieu avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.